Kia ora e Mara. Kia ora. Kia ora koe. Tēnā, whakamōhio atu ki te iwi ko wai koe, nō hea hoki koe? Uh, kia ora, ko Maru Hostokes tōku ingoa. I kuraina ahau ki te kura o Takapuna Grammar, uh, nō Ngāti Porou me Ngāi Te Rangi ahau. Nā reira, kia mōhio mai koutou e te iwi, ko ngākau nui te kaupapa o te rangi nei. Whakamōhio atu ki te iwi, he aha te, te mahi e ngākau, e ngākau nuitia ana e koe. Uh, he kaiako ahau mō te kēmu korowha. Ka pai, ka pai. Nā reira, i pēhea tō uru atu ki roto i ngā mahi hahau pōro? Uh, uh, i te tau 2005, i wikitoria a uh, Michael Campbell. Ai. Ai, mōhio koe i a ia? Ai, ai, kei te mōhio. Ai, i wini ai te uh, whakataetae US Open. Ai. Te tau 2005, ā, i kite ahau i a ia e wikitoria ana i te whakataetae rā, ā, tēnā i te uru atu ki te koe ki te kēmu nei. Kawe matakau, e te pai. Oh. Oh, tata, tata! Tata rawa atu. Tata rawa atu. Ha, no, um, nā reira, kua uru koe ki roto i ētahi mahi whakataetae? Uh, i ngā rā o mua, engari atu ai, uh, kua tino pai ahau ki te kēmu nei, um, tini oku whakaaro i haere ahau ki roto i ngā mahi whakaari. Ai, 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 ai. Nā reira, he aha ngā mahi whakaari kōti i a koe? Uh, i mahi ahau ki runga i te whakaata o Shortland Street, uh, te whakaata o Kōrero Mai hoki. Ā, tētahi mahi whakaari ko te ingoa ko te Cape. Āe, āe. Nō reira, he aha ō mahi ināia tonu nei? Ināia tonu nei, ā, he whakaako ahau i ngā tamariki, i ngā taiohi, i ngā pakeke hoki. Ka pai, nā reira, he kupu āwhina āu ki te hunga mātakitaki? Ā, he kēmu tino pai tēnei. Ā, ka taea koe ki te tākaro mai, mai tēnei te teitei, ki tēnei. Ū, āe, kua tāngo noa. Mai, mai te tamaiti ki te, ki te pakeke, ki te koro. He kēmu tino pai, ka tākaro koe mō ngā rā. Ā, kei te rongo au te wairua o koroua. Hoi anō e hoa mā, ko Mauri tēnei. Ā, koinei ētahi kōrero hei āwhina i a koutou mehemea kei te pirangi koutou ki te takahi i tēnei huarahi, arā ko te mahi hahau kōrero. Hoi anō, ngākaunui tērā, e mutu te wā. Kia ora!